Hæ, þá höldum við áfram með GoPro-festinguna. Við ætlum þá aðeins að bæta smá með því að laga hérna ít á trim og við ætlum að eyða hér þessari línu hér og þessari. Og það er rauninni hægt að eyða þessari líka og þessari. En við ætlum að láta þetta duga. Já, láta þetta duga. Og það sem við gerum þá næst er að það kemur hérna villa, það er alveg eðlilegt. Við erum að slíta í sundur. Ég geri hérna finish sketch svona og núna erum við komin út úr þessum sketch hérna og við ætlum þá að byrja að draga þetta upp og búa til fyrsta hlutan af GoPro festingunni. Og ef við viljum snúa hérna þá getum við farið svona. Það er líka hægt að smella hérna á húsi. Þetta er mjög þægilegt til svona flakka um hérna hlutin og sjá, færa og skoða. En ég ætla að smella hérna á topp og horfa hérna beint á þetta og snúsa svona. Ok, og það sem við ætlum að gera er að draga fyrsta hlutan í þrívídd og ég smelli hér og ég held shift-takkanum inni sem er fyrir ofan kontrol-takkan. Ég vel þetta, vel alla þessa fleti hérna og ég ætla að fara aðeins nær, svona, svona, og ég vel þennan, svona og svona. Ok, og síðan þegar þetta er búið að þá ít ég á E-takkan sem er rauninni sama og hérna extrude þessi hér. Ég ætla að draga þetta þá niður. Ef ég fer hérna aðeins frá og snýju þessu þá sjáu það myndast ör og við þurfum að fara niður og þið sjáu það myndast mínustala hérna. Við gætum líka bara skrifa hér mínus 12 eða skrifa hér inn í mínus 12. Og ég ýti síðan á Enter, svona. Og þá er bara fyrsti hluturinn kominn í þrívídd og sem við þurfum síðan áfram að móta og vinna með. Ok. Og við sjáum að hér er sketsin okkar. Hann slöknar honum þegar þrívíddin kemur inn. Hér er sketsin og ef ég skoða það myndaðist body, það er þetta hérna og þetta er sem sagt þrívíddar body. Og ég get slökt á þessu líka og kveikt. Og ég ætla að kveikja hérna aftur á sketsinum og slökka aftur á hérna poddiinu. Það sjáum við sketsin okkar greinilega sem við byggum til í fyrsta myndbandinu. Ok, núna erum við komin með þetta og við þurfum að passa að þetta sé bæði kveikt hérna, bæði sem sagt sketsin og poddi sem er hérna undir. Og ég ætla að fara hérna aðeins nær og ég ætla að smella hérna og hér, við þurfum að velja þessa fleti. Og við ætlum að draga þetta hérna niður. Það er kannski ekki vitlaust að velja þennan líka. Ég ætla bara að ýta á Extrude E. Ég ýta á E á lyklaborðinu. Og við ætlum að draga þetta niður 6 mm. Svona. Og síðan segjum við bara OK á þetta. Við sjáum að það myndast hérna. Hér, ef við skoðum þessi hérna Operation, þegar við erum með þetta body virt, að þá hérna erum við automatist með cut. Við gætum sett hérna join hérna, þá þurfti ég kannski að fara hérna bara kannski upp sjáu þið, þá myndum við bæta við hlutin, en við erum að fara hérna niður og við ætlum að vera í mínus 6. Það er líka hægt að gera new body, þá býr hún bara til algjörlega nýjan þrívíðan hlut. Við ætlum að velja cut og þá kemur þetta svona af, þá voru að skera af 6 og ég ítti síðan á ok. Þá er þetta komið. Og við erum þá búin að skera af þennan fyrsta part, þennan helmingin. Og síðan þurfum við svo að halda áfram að vinna með þennan hluta. Næsta skref er að velja þennan hérna part. Svona. Og til þess að geta valið hann þá þarf sketsa að vera opið. Og ég valdi þennan part hérna og ég ýti á E. Og við ætlum að fara hérna 4 mm niður. Svona. Og það er cut áfram og ég ger þetta svona. Vot. Þá er þetta komið. Það sem við ætlum að gera svo næst er að við ætlum að taka hérna eins og radíusinn af. Ég ætla að skoða, ég ætla að slökka þessum sketsinum hérna og ég fer hérna í Modify og ég ætla að velja hérna Fillet. Það er hérna F eða þá hérna í flítinappinum F Fillet og ég ætla að velja þessa línu. Núna er að velja línur og ég held Shift inni og ég ætla að velja þessa línu. Ég valdi þessar tvær línur. Og ég ætla að setja þetta í, sem sagt, í 6 mm. Svona. Það er hægt að gera það líka hér, inn í þessu punkti.
og við gerum svo bara ok á þetta. Svona. Og þá erum við komin hingað og það sem við þurfum að gera næst er að við þurfum að reyna að búa til nýjan skets á þessum fleti hérna, vinnufleti hér. Og ég ætla að smella hérna, svona. Og ég ætla að fara hérna í skets eða þá ég geti smelt á flötinu og hægri smelt og gera create skets hérna. Það er líka hægt. Við þurfum allavega að búa til skets, svona. Og þá erum við akkurat búin að búa til skets, hann kemur þá hér, hann er akkurat á þessum vegg hérna á klemmunni. Og við ætlum að búa til hring hérna. Og við förum hérna í miðjuna og þangað til við sjáum að kemur hringur, svona. Þið getið búið til hring, þið ráðið svo sem stærðin á hringnum, ég ætla bara að setja hann í bara 7 mm, svona, og svona. Þá er komið hringur og við athugum það, við erum inn í sketsinum hér og ég ætla þá að fara út úr þessum skets og ég ætla að segja bara finish skets svona. Og ég ætla að smella hérna og ég ætla að ýta á E og ég ætla að draga hérna í gegn. Og eins og áður, ef ég myndi fara hérna og gera join, þá væri þetta bæta við. Ef ég myndi gera hérna new body, þá er þetta bara algjörlega nýtt body. En við ætlum að gera cut og gera gat í gegn og segja ok á þetta. Svona. Þá erum við búin að gera þetta gat hér. Næst ætlum við að fara hérna yfir. Svona. Og velja okkur góða staðsetningu. Og það sem við gerum, við ætlum að byrja því að lækka þetta hérna. Ég ætla að smella hérna á ofan á alla þessa og við þurfum að lækka þessa 2 mm. Svona. Síðan gerum við ok á þetta. Síðan ætlum við að fara í fillet sem við vorum að nota áðan. Það er ekki modify fillet og ít á, hægt ít á F-takkan. Fillet og við ætlum að velja þessar línur hérna. Það er fyrir. Svona. Vel allar línurnar og við ætlum að segja 5 núna, 5 mm. Svona. Síðan ætlum við að búa til skets hérna til þess að gera gat hér í gegn. Og ég ýti hérna á create skets, ég þarf fyrst að velja þennan flöt og svo create skets. Ok, ég fer svo og finn hring út frá miðju og ég ætla að finna hérna staðsetninguna svona. Þannig að smellir að kemur lítið blá hringur. Og þessi á að vera 6 mm, getur verið 6 mm, svona. Þá verðum við með þennan skets, að við verum inn í þessum nýja sketsetna sem við höfum búið til, skets 3. Við slökkum á honum hérna, verum út úr honum. Nú getum við þá valið þennan flöt sem við höfum búið til, ítið á E á lyklaborðinu sem er extrude og ég dreg hérna í gegn. Og við verum að nota cut hérna. Og þá er komið gat hér í gegn. Hressilegt. Og þá getum við farið að huga að næsta body eða bara því sem kemur hérna á móti. Og þá skulum við kveikja á sketch 1, svona. Og það sem við þurfum er ágætt að fara hérna beint ofan á þetta, horfa á það þannig. Það er ágætt líka bara að slökkva á þessu body og við ætlum að velja þá fleti sem við þurfum til að búa þetta til. Ég held shift inni sem er takin fyrir ofan control. Þetta er akkurat formið sem við þurfum að velja og ég ætla að færa mig til hérna í fletinum og ég ýti á E sem er extrude sem er sama á þetta hérna, create extrude og ég ætla að draga þetta niður og við þurfum að draga þetta niður í mínus 12. Það er þessi jafnþykkt og hinn hlutin. Ok, þá erum við búin að draga þetta niður og það sem við þurfum að gera núna er að við þurfum að taka af þessum hluta hérna. Ef við skoðum aðeins hinn partinn, svona, að þá sjáum við að ég er búin að taka úr hér. En við þurfum að gera þetta akkurat öfugt. Við þurfum að taka úr að neðan af þessum parti sem við vorum að búa til. Svona. Og við gerum það með því að hafa sketsin opinn sem að er fyrsti sketsin. Og við veljum alla þessa fleti sem er hér, hérna líka þennan og þennan. Og ég ætla að ýta á extrude eða E á lyklaborðinu. Og ef ég fer hérna niður, þá náttúrulega erum við að gera það sama og við gerum með fyrsta, en við getum ekki gert það, við þurfum að draga þetta niður hérna megin, neðan frá.
Og þannig gerum við það, við þurfum þá að breyta hans hérna, start, þar við byrjum að draga niður, við viljum að segja hérna from object eða object, svona, og ég ætla að fara hérna undir, íta á þetta object og núna byrja ég að draga og sjáu þið nú kemur þetta neðanfrá. Samt er ég að nota sketsin sem er búin til ofanfrá. Svona og við draugum þetta niður í 6 mm. Getið líka að skrifa 6 mm hér. Og við segjum OK. Og þá er þetta komið. Þetta er stykki og við getum kveikt á hinum. Svona, já, þetta passar allt saman. En nú þurfum við aðeins að vinna, ég ætla að slökka aftur á þessu og ég ætla að slökka á sketsinum. Svona. Nú þurfum við aðeins að breyta þessu hérna aftur. Við notum fillet, ég fer þarna bara í fillet í flýtinappinu með mér. Svona, vel þennan. Held shift inni, vel þennan hérna neðri. Og ég ætla bara að skrifa hérna 6 mm í þetta. Ok. Og nú þurfum við að gera gatið hérna í gegn, eins og við gerðum á hinum stykkinu. Og við vitum, já ég veit að gatið er hérna í sketch 2.2. Og ég ætla að slökkva á þessu, bara þess að komast að þessu. Ég smelli hér, íti á extrude, kveiki svo á aftur á bodyinu. Þessu body sem við búum núna til. Og ég dreg hérna í gegn og þá er komið gat. Ég ætla að kveikja svo á hinu bodyinu og nú get ég séð ef ég smelli hérna beint, því smelli þetta, þá sé ég það er komið gat hérna í gegn. Það er líka hægt að prufa eins að færa þetta til og það gerum við með því að fara velja body svona og við ít á M og þá getum við sem sagt fært þetta svona að skoða. Við getum aðeins farið hérna svæðið Og skoða bara hvernig þetta lítur út. Ég ætla ekki að segja cancel á þetta því að ég vill að þetta sé á þessum stað. Það er líka hægt að ef ég gerir aðeins annað en ég smelli hérna body ít á M þá get ég fært þetta þennan punkt hvar ég færi þetta frá. Hér er punktur sem að hann grípur í bodyið. Ég segi hérna set pivot point, ég ætla að losa þetta og ég þurfum ekkert að reyna að finna hvar hérna, nú náði ég að held ég að smella á punktin og ég ætla að, aftur, það er svolítið erfitt að láta þetta festast, svona, prufa þetta og ég segi set pivot point hérna, done. Ég er ekki alveg viss nákvæmlega hvar hann er en ég ætla að prufa að færa þetta, já, ok, nú er ég búin að opna þetta. Þannig ég er svona aðeins að, þú veist, það er hægt að sjá bara hvernig, en auðvitað fer þetta bara í gegn, það er svona cirka bát hægt að sjá hvernig hreyfing við ætlum að gera á eftir. Og við gerum það aðeins formulera hérna í assembly. Ég ætla að segja bara cancel á þetta þannig að þetta fari tilbaka. Ok, þá ætlum við að búa til sjálfa hreyfinguna. Við förum hérna og smellum á body vegna þess að við þurfum að breyta body í component til þess að geta búið til hreyfinguna hér inni. Þannig að ég smelli hérna á body og ég segi hérna create component og þegar við erum búin að búa til component þá færist bodyið hingað. Með því að búa til component þá höfum við miklu meiri möguleika að vinna með stykkið. Þannig að við þurfum að gera þetta líka við body 2, ég hægri smelli og geri create component from bodies. Svona. Þá erum við komin með 2 komponenta og ég ætla aðeins að skoða þetta. Ef ég slekka á þessum, þetta er þessi og við þurfum að gera þennan hérna að ground, þannig að við festum hann, alltaf þurfum við að búa til hreyfingu, alltaf þurfum við að gera hreyfingu, þarf hlutur að vera hafa ykkur svona grunn eða festu. Þannig að þessi mun aldrei hreyfast og ég smelli hérna á ground og þá sjáum við lítinn pinna að það er búið að pinna þetta stykki fast. Nú höfum við þetta allt saman sem við þurfum til að búa til hreyfinguna og það sem við gerum er að við förum hérna í assembly og við förum hérna í join og við þurfum að velja núna hvar við ætlum að gera hreyfinguna og í rauninni er það hérna inn í þessum hring hérna akkurat þessi hringu sem ég er að smella á hérna, ég smella á hann og nú þarf ég að velja fyrir component 2 hvar hreyfingin á vera á móti. Þannig að ég færi mig til að sjá sama hringin og ég vel þennan hring aftur. Sami hringurinn og þá sjáum við hérna að myndaði svona hringur. Hann sýndi okkur aðeins hreyfinguna, hvað við vorum að gera.
Ok, ég ætla að fara tilbaka, svona. Það er líka hér alls konar aðra hreyfingar. Þetta gæti verið svona hjá ykkur, fast þá er þetta bara svona gjörsinnlega fara saman. Síðan er svona slider, að þetta er önnur gerða hreyfingu. Þannig að það er svona alls konar mismunandi gerða hreyfingu með hérna. Þetta er hérna ólega svolítið skemmtilegt. Ég ætla að smella þá aftur en við þurfum þessa hérna. Þessa hérna hreyfingu. Svona. Ok. Þá er þetta komið og ég smelli síðan á OK-takkan. Við erum búin að klára þetta og þegar ég ítt á OK þá var þetta hérna til. Joints. Og þetta er hreyfingin okkar hérna. Þannig ég hægri smelli á hana og ég ætla að gera limit á þessa hreyfingu eða takmörkun. Og ég íti á Edit Joint Limits. Og ég fer hérna í minimum, ég smelli á þetta. Og það er lítill fáni hérna. Og ég ætla að draga hann hérna algjörlega út að núna er ég bara að sjá ok, hérna smellur þetta saman og þá er þetta komið hérna á mínus 230 og ég íti á OK og nú get ég prufa hreyfinguna við sjáum fánum hann er hérna ég get alltaf gripið í hlutin og hann stoppar hér og hann stoppar hér hann fer ekki inn í lengur þannig að núna erum við búin að búa til þessa hreyfingu og getum alltaf séð bara hvernig klemman lítur út og hvernig hreyfingin lítur út. Þá er þetta verkefni búið og ég þakka kærlega fyrir mig. Takk fyrir.